Dr Hayley Roberts dwi, a dwi'n uwch ddarlithydd yn Ysgol y Gyfraith ym Mangor yn darlitho mewn cyfraith rhyngwladol gyhoeddus. A fi hefyd ydi cyfarwyddwr materion Cymreig yr ysgol, ac felly'n sgil hynny fi sy'n gyfrifol am sicrhau fod myfyrwyr Cymraeg eu iaith yn cael profiad arbennig yn astudio'r gyfraith yma ym Mangor. A nid yn unig yn y dosbarth chwaith, ond hefyd yn sicrhau cyfleoedd allgyrsiol, so'r extra-curricular ar gyfer ei myfyrwyr Cymraeg ni hefyd. Felly, sy'n ni'n licio sôn yn sydyn efo chi am 5 o'r pethau dwi'n meddwl sy'n werthfawr wrth astudio'r gyfraith ym Mangor. Mae wedi bod yn rili anodd dewis just 5. Felly, yn gyntaf, grwpiau trafod bach yn y Gymraeg. Felly, ar gyfer bob un modiwl craidd sydd gennym ni yma ym Mangor, a pan dwi'n deud modiwl, dwi'n golygu pwnc mewn ffordd. So, am bob pwnc craidd sydd gennym ni yma, mae gennym ni grŵp bach trafodaeth Cymraeg sy'n mynd efo hynny ar ffurf tutorial neu gweithdy. Mae yna rhywun sy'n siarad Cymraeg efo'r grŵp bach yna bob tro sy'n gallu trafod y gyfraith, trafod y problemau ac yn y blaen. Mae'n gyfle i myfyrwyr trafod y gwaith efo'i gilydd hefyd mewn iaith, a maen nhw'n teimlo'n gyffyrddus yn gwneud hynny sy'n holl bwysig, dwi'n meddwl, pan ydych chi'n sôn am wbeth allan sy'n gwbl newydd i chi. Felly mae yna 4 modiwl craidd yn y flwyddyn gyntaf, a mae hynna'n golygu mae yna 4 grŵp bach trafodaeth Cymraeg yn hynny hefyd. Felly dwi'n meddwl mae hynny yn bwynt pwysig iawn wrth ddod i astudio yma yn y Gymraeg ym Mangor. Yn ail ydy y ffaith bod chi'n medru cyflwyno gwaith yn y Gymraeg neu sefyll unrhyw arholiad yn y Gymraeg yn yr ysgol. Felly, mae hyn hyd yn oed os da chi wedi dewis astudio modiwl opsiynol sydd mond ar gael yn y Saesneg. Mae yna elfen Cymraeg ar gyfer bob un modiwl craidd. Ond os da chi wedi dewis astudio modiwl just yn y Saesneg, da chi dal yn hollol gallu cyflwyno unrhyw darn o waith yn y Gymraeg neu sefyll unrhyw arholiad yn y Gymraeg. Mae hynna'n bolisi gyda ni yn yr ysgol. A da ni wedi cyflwyno hynny i sicrhau bod myfyrwyr yn medru cyflwyno gwaith yn y iaith maen nhw'n teimlo fwy o gyffyrddus yn, ac maen nhw'n teimlo fod wrth yn wneud y gorau yn hefyd. Yn drydydd, mae bob un myfyrwyr Cymraeg sydd yn dod yma i Fangor efo'r hawl i gael tiwtor personol cyfrwng Cymraeg. Mae tiwtor personol yn berson, mae pawb yn gael un pan maen nhw'n cyrraedd y brifysgol. Dim ond pa ysgol ydych chi'n mynd i, ond ydych chi'n cael y tiwtor personol a nhw fydd eich tiwtor chi mewn ffordd drwy'r 3 mlynedd. So, da ni'n gweld yn tiwtoriaid nifer o weithiau drwy'r blwyddyn, ac mae y myfyrwyr yn gallu dod ata ni hefyd os maen nhw angen help efo rhywbeth. Felly, mae'n hawdd i ni ddod i nabod chi, gallu gweld beth yw'ch cryfderau chi ac yn neud yn siŵr bod ni'n cefnogi hynny, helpu efo megis profiad gwaith, sgwennu, geirda, references. Hyd yn oed os mae yna rhywbeth sy'n bod, os mae yna broblem, rhywbeth sy'n eich poeni chi. Weithiau mae jyst yn haws trafod y pethau yma'n Gymraeg. Felly eto mae'n bolisi gyda ni yma yn yr ysgol ac wedi deud hynny yn y brifysgol yn ehangach bod da chi efo'r hawl i gael yr tiwtor personol cyfrwng Cymraeg yna. Yn 4, yr ffaith mae gennym ni modiwlau opsiynol difyr iawn sydd just ar gael yn y Gymraeg. Mae yna 4 sydd just ar gael yn y Gymraeg ac 1 sydd ar gael yn y Gymraeg a'r Saesneg hefyd, sef y traethawd hir yn yr dissertation. Os da chi'n dewis hwnnw, mae croeso eto i chi sgwennu hwnna yn y Gymraeg, a mae gennym ni gorychwilwyr yma sy'n medru gwneud hynny yn y Gymraeg. Y 4 arall, mae yna 1 yn y flwyddyn gyntaf, sef y gyfraith yn Gymraeg, a modiwl da sy'n cyflwyno lot o wahanol agweddau a pynciau yn y Gymraeg. A mae jyst yn sort of cyflwyniad bach neis i fewn yn y flwyddyn gyntaf i astudio'r gyfraith yn y Gymraeg ac i weithio ar sgiliau cyfreithiol, ella chydig bach o sgiliau ieithyddol hefyd, gyda cefnogaeth canol bedwyr, na i sôn amdan yn y munud. Rhai o'r modiwlau eraill gyda ni, mae gyda ni gyfraith datganoli pwysig, cyfoes iawn ar hyn o bryd, efo bob dim sydd yn mynd ymlaen, mae yna lot
o sôn wedi bod am y gwahaniaethau rhwng Cymru a Lloegr a beth sydd wedi cael ei ddatganoli yn sgil hynny. Felly, eto, modiwl dwi'n siŵr fydd yn boblogaidd iawn yn y blynyddoedd nesaf yma i ddod rwan. Y ddau arall sydd gennym ni, materion cyfoes cyfreithiol yn y Gymraeg ac hefyd y gyfraith ar waith. Felly mae materion cyfoes, does what it says on the tin, yn sôn amdan lot o materion gyfreithiol cyfoes sydd wedi bod yn y cyfryngau dros y blynyddoedd dwytha, megis Covid-19, Brexit, Morfilan, Japan, airstrikes ar Syria, legalisio cannabis, cyfreithiau ysgariad yn newid, bob math o bethau, ac ar y cyfle i myfyrwyr trafod heini yn y dosbarth yn y Gymraeg. Gyfraith ar waith, eto modiwl rili poblogaidd ymysg yn myfyrwyr Cymraeg ni flwyddyn yma, lle da ni'n gwahodd rheini sydd yn gweithio ym maes y gyfraith neu ym maes polisi i fewn i'r dosbarth, ac mae rheini yn siarad efo'r myfyrwyr amdani gwaith ac hefyd yn cynnal gweithdai. Daru ni gael gweithdy rili da flwyddyn yma gyda rhywun o'r Llys yn Adon y Magistrates Court yn dod i fewn ac yn ei gwneithdy efo myfyrwyr yn mynd â nhw drwy sut fyddai yn Adon yn ymdrin ag achos ac wedyn yn derbrydu yn sentensio ar y diwedd. Felly oedd hwnna'n briliant. Ac eto mae jyst yn rhoi cyfle i myfyrwyr medru gweld sut mae'r gyfraith yn gweithio mewn ffordd ymarferol, sut mae pobl yn ymdrin efo yn ei waith o ddydd i ddydd, ac yn helpu sicrhau bod da ni'n gweithio ar y sgiliau ymarferol yna efo'r myfyrwyr. Felly lot sydd ar gael i myfyrwyr Gymraeg o ran modiwlau opsiynol flwyddyn yma, ac mae yna hefyd rei da ni'n cynnig ar y cyd efo yr Ysgol Gwyddorau Cymdeithasol hefyd ynglyn â polisi ieithyddol ac yn y blaen. Yn bumed ac yn ola, ac o'n i'n methu mynd heb crybwyll hwn rili oedd Canolfan Bedwyr. Canolfan Bedwyr ydy'r ganolfan iaith Gymraeg, technoleg, iaith, ymchwil ag ati Cymraeg yn y brifysgol. A da ni mor lwcus gael math yma o ganolfan mwyn rhoi yr cefnogaeth i ni ag i'n myfyrwyr ni hefyd. Os da chi wedi defnyddio pecyn cysgliad o gwbl, dwi'n siŵr fyddwch chi wedi clywed amdan hwnnw. Wedyn Canolfan Bedwyr sy'n gyfrifol am ddatblygu a gynnal hwnna ar hyn o bryd. Felly mae yna lot fawr o arbenigedd yna a maen nhw'n cynnig lot fawr o help i myfyrwyr ni. Da ni wedi bod yn lwcus bod da ni efo berthynas reit agos efo Canolfan Bedwyr. Maen nhw wedi bod yn bwydo mewn i modiwlau ni ac yn cynnig sesiynau sy'n cefnogi lot o'r asesiadau mae'r myfyrwyr wedi bod yn wneud, fel enghraifft, os da ni wedi bod efo asesiad, gwneud cyflwyniad, wedyn da ni yn cynnig sesiynau efo Canolfan Bedwyr ar codi hyder ar gwneud cyflwyniad a sut i gyflwyno ac yn y blaen. A felly adeiladu sgiliau. So dyna'r 5 sydd gennym fi. Fatha bonus, mae rhaid i fi sôn amdano gymuned briliant o myfyrwyr Cymraeg sydd gennym ni yma ym Mangor. Mae'r grŵp sydd gennym ni bob blwyddyn yn hollol ffantastig ac yn wir, bod yn swnio chydig bach yn cliché, fatha teulu fach, byddwch chi'n ymuno ar gymuned wych yna o fyfyrwyr Cymraeg, a dwi'n gobeithio byddai yn croesawu chi i'r gymuned honno mis Medi.